我来一些花店看一些花，那些妈妈生的也是这里买的花，跟她买，还有很多种一束一束美丽的花，到处卖的哈，也有一朵一朵的。我想要买一点这样单的花，来放在中心啊，它是单的会比较漂亮。哎，你不要把好吗？在你那头，你不要把，上面马大大包够上啊。Mana ini? Sebab saya mau simpan dekat center, kering punya, simpan toilet kah? Kamu 128 nah. Ah, okay. Okay, okay. Ini kering punya kah? Kalau saya bungkus simpan ini semua sebab meja saya, simpan sedikit tengok ha. Bungkus kejap saya tengok kalau ada lagi. 128, lah, kita lihat ha. Dia sini akan bagi pang ha.气球啊，什么都有。然后冰箱里的是鲜花，还会放一些，然后就可以看到很多很漂亮。对呀、啊，玫瑰。来，我们来看这一个玫瑰哈，它的玫瑰是8块钱一束哈。然后还有康乃馨，然后满天星。哎 ，Carnation 多少哈？4块钱呢、哦，这很漂亮啊，那个